Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ja'ala baital harama masabatan linnasi wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul sadaqallah, fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Sadaqallahul azim. Jamaah Subuh Rahmani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati. Patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada kesempatan yang sangat-sangat mulia ini, kita masih bisa meninggalkan tempat kediaman kita, tempat kesenangan kita, hadir di masjid ini untuk melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Salat yang paling berat, yang wajib, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah salat subuh. Yang kedua, patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita masih sempat setelah selesai melaksanakan salat subuh secara berjamaah, masih kita punya waktu duduk untuk bersama-sama memberikan siraman iman yang berada pada diri kita, agar kiranya kita bisa menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan lebih-lebih nanti di hari kemudian. Siddi ayat denre ubacangengngi yang sehubungan dengan kesibukan kita pada bulan hari ini luar biasa. Kesibukannya umat Islam yang sudah mendapatkan rezekinya untuk menunaikan ibadah hajinya. Iyanaritu ri makkedanna Puang Allah Ta'ala, "Qul sadaqallah." Eh Muhammad, pauwangi umma'mu, naseng Puang Allah Ta'ala, tari napikessingi teppe'na tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Napaddibolai tau e tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. "Fattabi'u millata Ibrahim." Nainappa muakkacueriwi millana Nabi Ibrahim. Hanifan, betul-betul dengan rasa khusyuk, rasa betul ikhlas. "Wa ma kana minal musyrikin." Allah menutup, aja lalo na engka ko padduai Puang Allah Ta'ala. Tidak semua hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang meninggalkan rumah kediamannya, meninggalkan kampungnya, meninggalkan keluarganya menuju ke Baitullah, ia tidak dibukakan tabirnya Baitullah, berarti tidak diterima sebagai tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, alhamdulillah, luar biasa kegiatan-kegiatan umat Islam. Lo menre manguju ri tana mapaccingnge mengadakan merupakan manasik. Tapi kadangkala iya manasik e nalabelo-belo. Engka pura upolei mabbere manasik. Ero lo menre Mekka makkunrai malolo, lele mappoto, mappoto, masselfie. Iya. Betul. Wisseng mekka i, iga ka iyanaro menre tana Mekka, upapasa bicara, melo tulunga, Bu, belaku pole Soppeng yolli, tudang-tudang iko seddiku. Nappi paja masselfie. Iyana matu to menre mappakkue, lettu ri tana Mekka masselfie matteru. Luar biasa. Iyaro kukkumai ase'na untae na selfie alena kamo cedde. Iya massaka ko mattawaf e na selfie. Hilang. Ya, kan pengelada, fattabi'u. Begitu pentingnya yakkacueri iya millana Nabi Ibrahim alaihissalam, sampai-sampai Allah dan Rasulnya memerintahkan kepada hambanya dan umatnya, sarekkuammengngi aja mututui sempajammu narekko de mupura massalawa mappamerangi Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kenapa? Nasaba betul-betul narekko meloki salama linota akhiratta. Itulah titipan terakhir Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan rukun Islam yang kelima, asukkurenna rukun sellengnge narekko engkaki papolei ibadah haji bagi orang yang mampu. Saya kemarin, alhamdulillah, luar biasa, mulai hari Kamis saya tinggalkan Kabupaten Soppeng menuju ke Kabupaten Barru. Wekka tellu ka kuro. Dan besoknya kemarin, ya, atau baca khutbah di Masjid Agung Kabupaten Barru. Malamnya di Parepare, dan saya bermalam di Parepare. Berarti kuro jaga ya, jaka kasi tapa, cakka tinro ka mama sekolah, de karo. Dan karena alhamdulillah sadar dan bangun melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian berangkat. Syukur ka mappoji lao Puang Allah Ta'ala karena jamaah yang hadir, utamana wita jamaah makkunraie, alhamdulillah. Bersyukur mappoji lao Puang Allah Ta'ala, jadi ko melo mupi betul-betul pakkegunai teppe'ta, melo bolo-boloi teppe'ta, naweddingi ipapole iyawe syiar dan syariat agama Islam. Jampi passabareng, apa polengenna riaseng haji, le'ba gaga lainna gaukenna riaseng atau mate. Iyanae parentana Puang Allah Ta'ala, bettuanna idi to menre Mekka, agguriwi mabbokori linomu, riolo to mabbokorinna lino mannennungeng. Itulah sebabnya doa iftitahnya, haji talbiyah itu diberikan bayangan kepada kita, makkedawi aggurui mabbokori linomu, aja nafabbekkeneali ko waramparangmu, sarekkuammengngi naengka ko matti, wedding papole pakkasuwianna Puang Allah Ta'ala sesuai dengan tuntunan agamanya itu sendiri. Tau matewe, parellu parena-rena pa ikko engka are, calo mate maneng. Malam ita wega engka hadir kue, ya maneng na mabbotana. Tapi mudah-mudahan tidak keberatan. Pak Sutioso keberatan maka kue ya kare mabbotana. Ku Hercules. Tapi mabiasa to kare ya makro, ku ita-ita tongi ri jamaah, makko tong-tong. Tapi jamaah tidak ada yang marah karena memang umumnya kita lihat penghuni masjid yang sekarang ini 50 sampai di atasnya. Di bawahnya 50, wih, makurang ladde. Hadir untuk papolei utamana sempajang subuh. Tau matewe narekko melo yurusu amatengenna, icemmi. Idi pa haji, calon haji, narekko meloni papole ibadah hajita, idi cemme aleta, cemme sunna ihram. Dengan niat haji aga melo riala. Ditutup dengan talbiyahnya. Tau matewe narekko purani icemme iwalung. Idi calon jamaah hajie, narekko tau pura naccemme sunna ihram, idi dokoi aleta pakeang mapute. Bayangkan bahwa kita telah meninggalkan dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau matewe narekko purani iwalung, isempajangi. Idi calon jamaah hajie, narekko tau pura namappake ihram dengan sempurna, idi massempajang dua rakang salat sunnat ihram. Tau matewe narekko purani isempajangi, yakkani dibawa ke alamul barsa, alamul kubur. Idi Pak Hajie, itiwi lokka ri Padang Arafah. Setelah kita berada di Padang Arafah, kita bisa bayangkan bahwa ini kumpulan nanti di hari kemudian di Padang Mahsyar. Semua orang betul-betul tidak ada yang tidak menyesal. Pak, kukuni matu Padang Mahsyar, degaga tau temasa sekali. Tidak. Semua. Engkami maladde-ladde, mega sesekalina, tapi engka to madodo-dodo, tapi semua menyesal. Kenapa? Karena dia bayangkan dan dia merasakan manfaatnya. Bagaimana kalau kita melaksanakan tuntunan dan syiar dan syariat agama sesuai dengan tuntunannya? Itulah kita baca. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Eh Puang, engka nak mani kasi papoli pangollita Puang. Ya, ucapan pertama calon jamaah haji, engka nak papoli pangollita. Labbaika karena pangollita tongeng-tongeng Puang. Usalaiwi bola tudangekku. Usalaiwi jama-jamakku. Usalaiwi keluargaku. La syarika lah. Di sisi gagu paddoangki Puang. Nasaba de na cedde umma selleng, salai bola tudangenna, jamaah hajinya, kadangkala nakketaurengngi attoriolonna na iya Puang Allah Ta'ala. Ada sesuatu yang dikehendaki bisa mendapatkan manfaat, bisa mendapatkan mudarat selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sedikit. Engka contoh, mau lima dewa apa mendengaran. Kan ini betul-betul harus menjadikan perhatian. Nasaba magai iyaro pakkasuwiyang haji antak iceng siumuru'ta diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ku pole salah-salana, kapan kita bisa benar? Dina pada sempajangnge narekko pole salah-salana bisa diulangi. Pada-pada Nabitta pura tudang-tudang ri wettunna massempajang, maccucurita sibawa siaga ega sahaba'na, ada seorang musafir lepa massempajang. Pura massempajang, yolli ku Nabitta, "Irji salatakum." Ulangi pe massempajammu. "Fa innaka lam tusalli," majeppunna iko di massempajang. Heran. Pikkuge suro Puang Allah Ta'ala ya. Sempajakku denre patanrakang. Baca toka Fatihah. Magi nakkeda de massempajang. Akhirnya diulangi sampai dikatakan lagi, "Kamu belum salat." Kenapa? De nasicocok paddissengenna sempajangnge sibawa pangkaukenna sara-sara. Ini yang perlu betul-betul kita jadikan pelajaran. Sempajangnge buat diulangi, tapi nareha haji pole salah-salahna kapan? Bengke kaningero ku Facebook e di Sulawesi Selatan, utamanya di Makassar, narekko mendaftarki gare iya ulengnge, 45 taung mangoloe napaki wedding menre tana Makkah. Kabupaten Barru kemarin saya dengarkan 35 tahun. Jadi sellengnge ku Indonesia, Pak, ya ku 50 taung umuru'mu nainappa ku mendaftar menre tana Makkah, sadia-sadia ko idoko ku kaci. Napa menre tana Makkah? Iya, napasabarenna engka. Seje selletta kasi makin ladde ni menre tana mapaccingnge, tapi de nenre nomorona, akhirnya ambil jalan pintas. Bandara Soekarno-Hatta, 71 tidak jadi berangkat karena ia berangkat tidak sesuai dengan aturannya pemerintah. Emagi makin ladde ni menre kasi papole ibadah haji, padahal nakkatepo Allah Ta'ala betul-betul nalorengngi idi sellengnge betul-betul memiliki kemampuan untuk melaksanakan ibadah haji itu sendiri. Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Tidak sembarangan makkeda elota bawang menre pole, ada ketentuan yang diatur oleh Allah, sarekkuammengngi nacocok sara'na riasengnge ibadah haji. Istita, ada kemampuan. Yaseng istita, mampu materi, mampu harta benda, sesuai dengan halalan thayyiban, harta benda yang halal dan bagus, nasaba melo'i lokkai tana mapaccing, anu mapaccing topa napa natarima Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang kadangkala tidak menjadikan perhatian. Engka molli ka, Pak, ku Kabupaten Sidrap, aja no poi kecamatanna. Tapi tania Rappeng. Tapi makawe-kawe pole ko Rappeng. Iyaro molli engaro pada-pada alena. Mattalifongngi. Makkedai, "Addampeng, Pak Kiai, sibawa pi matu lokka ku lokasinna iyaro tau melo menre tana Makkah." Yelle, Pak, nako bolana tudang-tudang, napenunna, Pak, de topa, Pak Ustaz. Makke, iya ku wedding matu, Pak Ustaz, aja na tasinggung-singgungi duit harang. Fakta-fakta saya dikatakan ini pengurus. Aja na tasinggung-singgung duit harangnge. Iyaro matu tapagguruangngi, pekkugi carana, apa polenna jamaah haji mappammula, biasa tapau tu, nasale bolana lettu arita dua tanah haram, enrengnge lesu bola tudangenna. Iyanaro. Makkedaka, aga metto jama-jamanna iyaro tau melo menre Mekah. Makkeda, "Pak, galungngi, Pak Ustaz." Ka magi palena, maluang metto galunna, makkeda, "De ma." Ka, iko palena wedding menre haji plus. Mallibine topa, makkeda anakna, "Pak Ustaz, penre i tana Mekah." Ka aga metto jama-jamanna anakna, makkeda, "Dia ka kawita, Pak Ustaz." Tapahang itu? Mesti tapahang di to Sidrap. Akhirnya saya seperti itu ya, nih. Betul-betul. Kalau mapaccing, asalna menre sama mapaccing, berarti iyapa natarima narekko mapaccingi apa yang kita akan manfaatkan untuk menunaikan ibadah haji. Istita'ah yang keduanya adalah kemampuan fisik. Pak, ibadah haji itu adalah betul-betul kekuatan fisik. Iya, hajingnge ipogau, Bu, Pak, de'gaga baca-bacana wajib. Sama dengan salat, tidak ada. Kecuali niat. Mattawafeki de'gaga tabaca, tapi betul-betul memenuhi ketentuannya tujuh kali. Namanya Rabbana atina fid dunya hasanah, ibaca matteru-teru, sah. Massaingngi, namo de'gaga ibaca jaji to, kecuali niat apa yang kita laksanakan. Iyana kemampuan fisik, alhamdulillah. Yang kedua, kemampuan iman. Teppe tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Saat kapan kita melaksanakan ibadah haji tidak hanifan, perintah Puang Allah Ta'ala. "Fattabi'u millata Ibrahim hanifan." Betul-betul kena rasa khusyuk, keyakinan yang teguh. Na de tona ripadduai Puang Allah Ta'ala. Nah, kadangkala maega ro, Pak, pura karo tinro-tinro jamaah haji terbanyak di Kabupaten Sidrap. Iya, saya bawa lebih 400 dulu, napakeka Annaba Internasional mengikuti hajinya. Kita lihat, luar biasa, alhamdulillah. Karena bimbingan yang begitu tertib, begitu diberikan kesempatan, itinro matteru, Pak, ya kessinna wita iyaro jamaah. Tania bawang ibadata natuntung, namu anreta natuntung to. Ye, namu jambatta natoro to. Ye, kessinna tu massoli-soli waja, tapi natoro kemanengi sarekkuammengngi bisa mendapatkan haji mabrur. Pak, dene manenna tu menre tana Mekah lolong haji mabrur. Pole kui millata Ibrahim hanifan. Pak, iya tu apa poleng, wassele'na haji engka tellu. Ye, ku Sidrap mega ladde mappakkoro. Yang pertama haji mabrur. Yang denre aga napake, menre ri tana mapaccingnge, anu mapaccing napake. Paulle watakkale, enrengnge teppe tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala, dan yang keempat adalah mampu memperbaiki hubungannya dengan sesamanya manusia. "Ana fi auni abdi," kata Allah di dalam salah satu hadis kusinya. Iya, melo ka tarima pakkasiwianna atakku, selama iyaro atakku melo metto kessingi assiwollo-polongenna padanna rupa tau. Itulah Padang Arafah, bettuanna menghendaki kita semua saling mengerti, saling kenal, saling memaafkan antara satu dengan yang lainnya. Narekko de' naddibola iyae, De'pa tu natattimpa paddenrinna Ka'bah. Jadi, mudah-mudahan hadirin yang kami hormati, jamaah kita, pada menero di Kabupaten Barru hari Jumat dilepaskan 180 orang duta-dutanya dari Kabupaten Barru menuju kedua tanah haram. Dan begitu tidak Sidrap, kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan menjadi duta-duta yang benar, yang akhirnya kembali dari ke tanah suci, ia kembali bisa memakmurkan masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini yang betul-betul sangat menyedihkan. Iya masigi e, Pak, de'na gaga tidak layak dipandang. Ke masigi'na Kabupaten Barru, Masjid Raya, siaga biayanya 43 miliar. De'pa naselesai makkokkoe. Di 43 miliar. Tapi kadangkala yang sangat menyedihkan, makessing masigi e ber-AC, tapi ya, iyaro parabo'na masigi e, biasanya parabo'na masigi e, iyanatu berijama. Ne pagguruki, tapi ko to menre pata, menre di tanah mapaccingnge, pagguruki, arba'in, salat arba'in. Jangan kita meninggalkan, jangan kita menganggap enteng. Sarekkuammengngi menjadi upgrading, peningkatan, penataran selama berada di Makkah, lulus atau tidaknya haji kita tercermin dan terbukti bagaimana praktiknya setelah berada ia di kampungnya itu sendiri. Insya Allah, tadi ke papoli iyaro, iyana yaseng haji mabrur, haji mardud, kata riaseng haji tolla. Essa, essa hajinna, tapi de' natarima Puang Allah Ta'ala. Sebagai wa ma kana minal musyrikin, engkai padduai Puang Allah Ta'ala. Na iya bunga ibangunna iya we Ka'bah e. Alena Nabi Ibrahim. Pa iya tu bangungengngi Ka'bah adalah Nabi Ibrahim. Wa iz bawwa'na li Ibrahima. Naseng Puang Allah Ta'ala. Na iya ri wettu ipasawe'na na ri Nabi Ibrahim onronna Ka'bah. Siapa punya dana? Adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Kan Nabi yang luar biasa, tidak sekaya dengan Nabi Sulaiman, tapi luar biasa allabo-labona Nabi Ibrahim. Ri seddi wettu ada tamunya Nabi Ibrahim alaihissalam minta sumbangan, minta sedekah. Nabi Ibrahim, dia menyerahkan harta bendanya, separuh daripada harta bendanya dia serahkan. Allabo-labona Nabi Ibrahim. Sampai Nabi mengatakan, Khalilullah, sallallahu Nabi Ibrahim. Satu-satunya ciptaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini, aga napau Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikat Israil, engka tu atakku seddi ri lebo'na tanae, aja muali nyawana, narekko tania alena lo." Wah, kira-kira kui kama pakkue kalamane baluka galu. Meto maneng tawe mate. Aja muali nyawana, narekko tania alena lo. Na pura makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," iya manenna sininna anu makkenyawae pasti mate. Tapi piko carana, elo iga Nabi Ibrahim lellungi amatengnge? Tidak, tapi ada penyebabnya. Engka to tamunna Nabi Ibrahim, pole iyanaro sidekkang. Sisenna pura natarima, makkedai, "Arsalnani Rabbi ilaik, eh Ibrahim. Saya ini adalah malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingin melihat bagaimana cintamu kepada Allah dan cintamu kepada harta bendamu. Kamu telah buktikan cintamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rela mengeluarkan harta bendanya itu sendiri." Jadi, iya, engkai muerengnga, Nabi Ibrahim, alani paimeng. Alani. Dia membutuhkan, saya ini adalah malaikatnya Allah. Saya tidak bisa memanfaatkan itu. Makanya Nabi Ibrahim, ufoto iya, narekko pura wabberang agaga, de tona ulo tarima paimeng. Aleha. Makanya malaikat, aga lo gaurengngi. Dia mappangewangi Nabi Ibrahim, masih malaikat e, waramparangnge pada cam malai. Itu sini mappangewa pada lotoki malai. Indo'na anak mappangewang pada melo malai waramparanna. Nabi Ibrahim tidak mau menerima. Turun perintahnya Allah melalui malaikatnya. Iyana, "Wa idh bawwa'na li Ibrahim makanal bait." Bangungi Ka'bah. Itu wassele'na, burina Ka'bah, wassele appangewang. Tapi appangewang pada cammali warang-parangnge. Nak barakka, nebbuni, iya we'e. Dan ingatlah Ibrahim, mudah-mudahan dengan apa yang kamu bangun ini tidak akan mempersekutukan sesuatu kepada saya. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, polisi ujianna Puang Allah Ta'ala. Pa iyaro Nabi Ibrahim tanra labona, de' nengka namelo tempui nanre sitempuna, narekko de' gaga na dua tempui. De' nalo. Yakko pura mappatala bainena Pangulutta Hajar, Pangulutta Sara, lokka ku isaliweng tajeng to malalengnge, nolli. Attamake mai. To manre sibawa persis pada-pada idi. Ye, tellu jani tamutta depa ni panre. Ye. Engka to mappakkuro. Ye. Pakna iya gurutta riolo, gurutta Amri Said. Ambo'na anre gurutta Profesor Doktor Muhammad Farid Wajidi MA, SCMA. Asal engka pole mesti natanai iyaro paccaramae. Tette siaga masali Juppandang. Nakkeda tette aruwa mopi Puang. Nakkeda de' gaga mulle pakkusigeri, nakkeda de' ma matteru kapa, berarti de' napura mate passadiangi anre. Ya apa ide wita la ilaha illallah, melo tulung ai kasi panitia. Melo tulung apa panitia? Ampi-ampi kasi pakkatobbamu. Belana pole Sengkang. Gurutta ya? Iya, jelas. Lokka makku Sidrap, makkatobba tentu de' napura manre. Maka mana ha? Alo bongda narekko engka pole, ipassadiang metoni anre, anreni yolo Pak Ustaz, nailappa lokka makkatobba. Iya kajajiangnge he, kutu Sidrap. Pa alena ro, sebagian panitia pawi, jadi gaga kasi perhatikangngi anrena paccarama. Pa iya pura tu nakenna. Oh, iya, ya Allah. Sibawa apa ka indo anakku tero? Yundang lokka mammeraja. De' usempa massempajang mangaribi, sempajang isa mani, mattahiyya imangnge nappa ka lettu. Pura mabbere selle imangnge, tettonna patterui sempajakku. Iyaro mundangengnga ro, loke ki monrikku. Iya massempajang mopa ro. Makkeda iyaro mundangengnga, Pak Ketua, Pak Haji, tegani panre matu gurutta he. Namaele-ele mopa nasele Soppeng. Makkeda, wai, tanda jama nyapa ke panre paccaramae. Jama-jamanna Pak Imam. Iya ko masigi e, semmenna masigi e kurang iya. Iya ko anrena paccaramae Pak Imam pudang. Terpaksa lokka ki Pak Imam. Pak Imam ku le'ba seddeku tudang. Purana mabbaca doa, natajeng ro na ka majama. Jadi Pak Imam. Pole ka ku Pak Haji, Pak Ketua. Idi hari naloro panre paccaramae. Makkeda Pak Imam, maka kasi iya lo manre paccaramae, na degaga dui wakkatenni. Dui celeng na manengi panitia. Makkeda ke laleng atikku, iya na napangewang. Massempajang aro. Apa lise itu. Terpaksa loke ku bendahara. Pak Haji, idi gare naloro panre Pak Imam, paccarama Pak, idi tosi makkatenni dui, maka iya bendahara ka mattaro dui ma. Dena wedding mappasu dui, narekko degaga pappalona Pak Ketua, makkeda ka laleng atikku, malupu na tu. Luar biasa, Pak. Kaga Mama Haji Kambe hadir. Kami ya, iyaro luar biasa. Depa nalako tudakku tepang kami menni tama. Anreki, anreki, padahal wekka tellu na manre, na panre kana passaka. Pura ka manre na dokore si ka lebbinna. Telepon apa kemana itu rapengnya. Insya Allah. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, betul-betul alabongenna. Gangkanna iyaro tomatoa nolli e manre Nabi Ibrahim alaihissalam, tania timunna timpu. Inge'na. Matanna. Daccolinna. Makkeda Nabi Ibrahim, mana kata mau paku? Iya. Makkeda, mana keki mappakku tu manre? Makkeda mappakku ni. Narekko talliwe'ni cuata, namo tempue de tona weddingngi manre. Mala matu kemungkinan tania wa tempue namo taimmu manre tona narekko talliwe tuamu. Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh Puang, yakko wedding kasi alani nyawaku makkokkoe." Yala toni nyawana mattengngangi manre. Nabi Ibrahim, allabo-labongenna Nabi Ibrahim alaihissalam ini yang selalu kita praktekkan. Tulisna ku cedde, "Wa ma kana minal musyrikin." Aja lalo ki nengka paddue Puang Allah Ta'ala. Utamana wita tomatoa. Iya, tapi engka tomatoa je bettuanna abiasangenna ro kapang. Karo seddi bola jam 10. Sebelum saya manasik, engka memang ni koro malampe. Oli di gurutta bacai. Kak magi na mega ladde, makkeda tellung rupa, Pak Ustaz. Iya. Iya he dua baki e baca doa salama. Iya dua baki e he waliala. Ini sama konde waliala. Iya. Iya he tawana posi bola. Wah. Katellu kak nasi di yang pelok. Iya, aku niatna betul-betul. Pak, memang walialana perlu kita ingat. Kamu tidak akan bisa seperti ini seandainya tania kasi tomatoammu. Tomatoammu wedding menre tanah Mekah, tapi denre tanah Mekah, nasaba dapat sikola ko. Alangkahlah aibnya, naibnya. Idi paddimonrinna, narekko denne ngara tempu ikasi tomatoatta. Mal mautu fi qabrihi illa kal gharikil gharis, degaga seddi to mate ilalenna kuburu'e, sangadinna pappada to malemme'e ri tengngana tasi maloangnge. Yantabi bidu'ai ahlihi, natajengngi alena iwata nasaba parelluanna keluarganya. Jangankan seperti kita ini, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengharapkan doanya daripada umatnya. Man salla alayya marratan, nigi-nigi massalawa lokka ria. Salawat berarti doa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Eh Puang, akkamasiki lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nennia lao ri manenna sininna bija-bijanna, enrengnge lao ri tomanenna engkae makkacueriwi syariatna Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahima, pada to akkamaseta lokka ri Nabi Ibrahim. Apalagi di tomatoe, japiro passabareng, engka baca doa selamatna. Tapi engka to makkeda itu adalah bid'ah. Ya, kadang kan napugau Nabitta bapakkoro, ya, akhirnya menurut dia pahamnya seperti itu. Tapi iya parlui betul-betul aja tatempu nari tempu ta, narekko dena pura itempu tomatoatta. Aga pattempuna tomatoatta adalah doa. Itulah sebabnya setiap kali orang khutbah pasti mendoakan orang yang telah berpulang ke rahmatullah dan orang yang masih hidup di dunia ini. Bukan berarti kamana rupa-rupanna koro, wegana rupanna, pitung rupa beppan. Dena jaji narekko dega onde-ondena, sawallana. Ya, kamana rupanna. Agero pangaja pangkaukeng. Tania ero anu ibaca lettu ko to mate. Tapi paja pangkaukeng bettuanna onde-onde de namelo, de nawedding dianre narekko de nakkawang. Bettuanna menre i dalle'na. Nennu-nennu, mannennungengngi decengnge. Niatna pangaja pangkaukeng iyaro, pada-pada narekko to mappacci, pangaja pangkaukeng maneng sicocok pangkaukenna agaro ripapole. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati, ini terutama wa ma kana minal musyrikin. Lettu ni tanah Mekah, di mopa napaja mengharapkan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatteruni di talbiata. Wa ma kana minal musyrikin, de' innal hamda, iya manenna sininna pappujie, nennia manenna sininna anu pujie, upoji lakkekku Puang, upoji baineku, upoji anakku, upoji jama-jamakku, upoji tomatoakku, tapi lebbipi upojitta Puang, laka, upalisu maneng lokka ridi, wal mulk, ilalenna maneng akuasatta. Lennye di lino, Pak. Abbokorini lino. De'na nawedding, la tulhikum amwalukum wala auladukum. Aja' na napabbekkeli ari ko waramparammu, aja' na napabbekkeli ari ko wija-wijammu. Melo passukkui pakkasiangnge mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi apa yang ternyata? Ya, purani mappakerang malah mattawafu ni, de' napaja maccurita. Iya. Tega ko monro sapiseng. Tata napa siruntu, makkeda ko kajenne ponto. Makkeda aga na jama-jama lakkaimu na wedding ko menre tana Mekah. Makkeda mala ka dui karedi. Iya. Mattawafu ni ro. Iya. Haji aga muala, makkeda haji tamattu. Makkeda la ilaha illallah. Makkoja-koja ko tu haji tamattu muala. Tapi ko haji tamattu yala lopi tu maddam, idendaki maggerepi. Iyapa iya wala Haji Prade. Pak, dena gaga dam. Maccurita matolli mappakkuro. Jama-jamang namupa. Gangkana natelepongi lakkainna. Ambo'na, engkana meh tawafu, siruntuka sapi sesekku, magaga tu manu'mu monri. Napura nabberang. Iya manenna sininna anu pojie. Iya, pappuji nennia manenna sininna pojie, laka upadi subhanahu wal mulk ilalenna akuasata. Nigi-nigi taiganggu ri waramparanna seperti itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa ulaika humul khasirun." Iyanaritu mappakkue rogi mannennungeng lino ahera. Iyane haji mardud, haji tolla. Yang ketiga, haji mageduk. Wah, hebat tuh ya. Haji mageduk, haji bacci. Bettuanna, wettunna lo menre tana Mekka, menre nomoro'na. Pangka ko kampong biasa haji miliar. I menre, luar biasa. Makkutoni, pura mendaftar menre nomoro'na, pajatongenni melli nomoro, rajin lokka mabbere jama. Pak mega tu. Iko loni menre tana Mekka, rajin lokka mabbere jama. Di menre tana Mekka, de nengka nalolongeng perri. De nengka nalolongeng perri. Iya. Iya. Maccuritani kai di ede to taraji mabbere jama, de to nengka nakenna kerja, paccoba. Ya, aku benena ko ai mabboro timunna. La ilaha illallah. Bahkan itu Puang Allah Ta'ala paja bali pabboro timunna, ya tu. Dan sabab namu ti pabboro timunna tetap betul pede tatamba jana. Ya, sisenna lesu kampongnge, paja tongenni melli nomoro, tapi mancaji bandarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.